Bon, e dia, dia 27, ta kuminsá mainta ku un misa na misa di Coromoto. Despues pa 10 or nos ta bini na Parke Chico Gulo, kaminda ku tin parti mas ofisial. Sigui pa un brindis pa tur presente i despues e parti kultural ku ta dura te 8 or di anochi. Tambe tin presentashon di gruponan aki na nan, tambe tin tambe, por sierto, kompetensia di karera Hot Wheels. Si, sigur, sigur. Esei ta hopi interesante, e kompetensia, eksposishon di outo na Hot Wheels, Matchbox, tur outo chikitunan. I nos tin, en berdat, algun grupo ku ta duna presentashon, e grupo Kunuku Boys, nos tin Timon, nos tin ESO, ku ta duna presentashon, i durante e parti di brindis, Alvin Bar tambe lo deleitá presentenan. Ora e dia di Antriol, e gewoon simplemente e dia òf ta dediká e dia na un persona di Antriol tambe? Bon, den kaso ku nos organisashon a kaba 10 aña, pues den kuadro ei nos a disidí ku nos ta dediká na tur mucha di Antriol, tur habitante di Antriol, pa yama danki asina na sosten ku nan a duna nos durante 10 aña, pero si nos lo pone énfasis riba kuater persona di bario ku a kontribuí en grande ku nos organisashon durante 10 aña. Personanan ku no tin bandera di Antriol, ku no tin asina outo, nan ta interesá, unda nan pasa, nan por esaki? Nan pasa na Chico, Plaza Chico Gulo. Nos tin tantu bandera di outo, no sobra mashá, pero nos tin bandera grandi si, i otro flanel i otro materialnan ku nos mucha Antriol nan por lusi, mustra orguyo pa ku nan bario. Esun ku ta presente aki na nan, for di ki ora mester t'ei? Bon, nan por bini den 9:45, rita mas o ménos e momento ku nos lo ta bèk aki na nan, despues di misa, dus nan por bini den ora.